sik ta, golek-golek jajan. Main. Man. Wong mau kudu kon iki. Spotnya ini teman-teman. Persiapan sudah. Iki reso ngontir piye iki? Tutupan sih iku. Suara. Ayo senarku gak tepak. Run, delon senari tepak apa ora iki? Oh, alah man. Iki ukurane mlebu rene lho. Sudah persiapan Rene. semua. Lagi Iki mancing ya. Iki ukurane nang Lagi kene. mancing. Piye to? Siapakno? Iki cepoten. Jule burung. Lepotnya. Nah, lang ini lho. Ya Allah. Perolehan ini. Kok pangaroman sing oleh sik lan. Biar model opo ae. Masih sepi. Mosok ini wong papat tuh jejer wae kan ini nyamper.
Trek. Donor ini. Ceklen ini loh. Ceklen lambe ini. Cangkem ae lho. Lah, Nah, intone ora kan untune. ono. Gak ngepek wae. Wedi aku ono untune. Bajuli oleh menine kon. Awake mati. Awake mati. Woi. Gaya nih. Bajuli oleh ini lagu andu. Gede lho. Apa nih? Dapat nisar. Lu buah apa nih? Tonyo ceklen. Menang apa lo? Iku tersangkai. Udah ada tersangka kira aku. Buah culi oleh ini laguan. Sampai playon aku. Malah nyantai. Poin siji akhirnya. Poin siji. Angler dulu keman sing oleh. Lumayan poin siji. Aku sampai playon aku. Dua juli. Petang kilo. Bleki bataku. Iko tersangkai. Hey, action. Petang kilo. Ya, cuk itu holen lah gua. Sampai itu misi tok kon. Bajul iki. Dhewean kok. Hey. Ling. Strike cok. Glali. Hey. Kalau itu strike dulu. Ding. Najan cilik tapi ya alhamdulillah. Hey. Akhirnya berhasil. Akhirnya biasanya mocel, Mas. Sekarang bisa ngangkat ini, Mas. Berapa kilo, Mas? Ya kurang lebih setengah kilo aja lah. Setengah kilo, lumayan. Enggak ada. Water ya? Ini namanya bass. Oh, bass bukan water ya? Bukan. Oh. Waternya Korea. Berapa kali percobaan, Mas? Bisa berhasil akhirnya? Ya berapa kali ya? Bola-bali, Mas. Oh. Ini dia angler Harun. Asal kota Kebumeneso. Hari ini gak boncos dia. Biasanya mocel. Alhamdulillah lancar. Saya kok belum dapat ya? Japannya kurang, Mas. Semalam kurang enggak sampunan kayaknya. Aduh. Dapat satu, mau lepas ikannya. Katanya itu tak kutang dah. Masih hamsong. Istirahat. Makan dulu. Ramyon. Kangur kan? Kayak kudu sih.
Apane? Apa? Panas. Ketularan Roman. Stop kabeh. Sama scrub jangan menggila. Nyam. Empat jam masih hamsong. Ono sing kacamata ceblok. Makan yang banyak biar kuat menghadapi keboncosan. Tapi lumayan, masih ada yang menaikkan 2 ekor. Angler The Harun sama angler The Rohman. Ya barangkali habis makan ini ada hasil. Masih suyu. Iki vlog mancing apa mangan-mangan sih iki? Campur.
kayak utang. Masih soyo. Aduh, epres. Sebagai angler harus menjaga kebersihan. Habis makan resike di kelompok nih, gak boleh dibuang sembarangan. Oke, lanjut mancing. Strike lagi poin 2. Ahai. Kau lagi pak, dandan senar. Luluk. Foto sih man, nyaman aku. Kayak kuman. Apa itu? Kono kok wis gak cukup foto. Ada anak apa? Aku lah nyendel bingung ya Kang bikin yang kono. Enak wite to kae. Sepet nyantel neng. Lah yang tak foto nih. Oleh luru kepengin difoto. Ya mana ya lumayan. Wis seloro ya, Pak. Fotonya kan mikir. Pak, iki Pak tonton dulu. Sawas. Nek. Loh, Oleh nek. Hash. Tapi ya, Ben rawit to. tapi apa ora? capek lah. Semakin selai kok. Diajar angler Harun kayak gini. Ini nyerang betul kan? Betul. Ini angler kapal. Kapal Titanic. Mana ini dia man? Hari ini saya hamsong. 3 ekor ini yang dapat teman saya ini. Lumayan lah, bisa dimasak di rumah. Oke.